Bhí mé mar bhfuil den ceol ar an cláirseoir an seo mé firstinn ar bhí mé beidir ceann ó 15 bliain d'aois agus thuimiid ar camcuirt is sasan. Bhí muid séannim min anid más ar mór ag an am, agus bhí innealtóir fuama linn. Bhí maic bug ar an cláirseach mar sin de bhí ar on séannim linn híon mar chuid den seach fuama. Agus ag pointe bhain bhrú an innealtóir fuama crippa éigean agus thuaíonn fuam ón cláirseach agus go tubann líon sé an hála. Agus is ceann lom an maithú a bhí lom ag an ghomaigte sin nuair a thuig mé go deocha le fuam a bhí ionta bug go deocha le leathnaí amach ar an bhéid sin a hála allmhór. Agus siadm gur tháinig an sim in sa cheol agus an technoliaach gialta leis an ceol agus an innealtóireacht fuama gur tháinig sé thugam ag an am sin. Tuigim fásta cad éad na féidireachtaí atá a gceist leis an athrachan ar féidir dhéanamh ar an riomhre. Má chluinim fuam nach chluinim a gcónaí. Má chluinim fuam ná cáitinta, chuid ná ghlacam an fuam sin, just a raglan a thugla go mééis sé dí thuairm.